Good morning. Ngasigi akoigi runes ki reading haipet yengse ko hadi runes ki reading se group 1 group 2 haina khaidose ko hadi group 1 dana karamba symbol laki yengase aduga group 2 dana ko hadi karamba symbol laki haibado haipet yengase ko adu group 1 khanba ngai gi oina lerase ko hadi group 1 gi se lere ko hadi group 1 gi symbol se da leire aduga group 2 gina se lere ko akoigi symbol se ko adu group 1 gi ko group 1 khan bangai gi ko hadi group 1 khan bangai gi na hadi message se kaino hai kan thabak tongmina ba harasne ko samna habda thabak tongmina phajana thabak phajana tongmina aiga pulla ga thabak tongmina riba mi do hadi thau phajana tongmina ba khomina ba ma leire ko hadi lot ta ba wa amana hai tare ko hai tau da ba aina tauri se aigi partner do khangon da hai tare ko relationship tani khangde na traga business tani khangde amani khangde secretive oigano sine da hai na thamoi sengna na kaino tongna thabak tau sine sida hai che ko hadi mi loina ba da sungai ko hadi husband wife hi oiro na traga relationship ta kai dele wa gumba lot ta ba dum amana magi da makta hidden information gumba je tham da ba hai tare ko duga hadi punna tongmina matam da ko hadi maunda su kana gani nangonda su kana gani bese sina ko gi ahamba khan ga gi oina oire ko aduga ani shuba sina ko ani shuba sina hadi mina hadi sida laiba symbol je ko hadi mina respect kumba tawbi bodo ai sai tare ko mina respect kumba tawba aduga hadi ko aingonda guidance harasne ko afaba guidance kumba pibira pa mi sina aduga aina pamiba goal target sugumba mayam se achieve tawana su piri ko aduga amana amuk sida leise ko hadi ithanda thabak taw matam da so kai ba kemta leite ko hadi sida leino ko individual oina thabak taw matam da aingonda kai ba kemta leite aingonda mai pa o mangol oyo haina mai taro piri ko sisina akhoi gi ngasi gi oina runes ki reading leire ko ma'am. Thank you.